Yeah? Konke nje ke lokhu kungokwakho. Konke nje okuyintandokazi yakho, buka nje, buka. Ngiyabonga. Ayi, asihlale phansi, woza. Bengayilindele yonke lento. Lungile. Hawu madada. Uyake. Uhleli kahle. Yeah. Nakho letha iy'nyawo zakho ngiyifake la. Nakho-ke. Nakho. Oh. Ngiyabonga. Hawu. Sithandwa sami. Yabona nje konke okufunayo ngikhona ngizokunakekela, sithandwa sami. Kungani ulinde ngize ngigule noma kube usuku olukhulu kuze ungitshengise leli side leli lakho? Uchaza ukuthini ke manje? Ngisho ukuthi ngesinye isikhathi ngifisa sengazathi mhlawumbe ungaba nozwelo. Uvule isifuba. Ungitshengise le ndoda le engiyaziyo ukuthi khona lapha ngaphakathi kwenu oyifihlile. Akukwehlisi ubudoda bakho lokho. Futhi akukwenzi ukuthi ubukeke ubuthakathaka. Esikhundleni salokho kukwenza ukuthi ngikuthande kakhulu kunalokho. Umyeni wami. Ngonyama yami. Awukahle mani. Hawu. Yazi ungigane wazi kahle kamhlophe ukuthi ngiyindoda enjani. Okungani manje usingathi usufuna ukungishintsha nje? Hey. Hey. Suzanne, Suzanne. Hayibo, Matron. Matron. Suzanne, umntanami, Suzanne. Suzanne, Kwenze njani ma? Kwenze njani? Kwenze Namanje sengiyavuka sengilele phansi lounge. Akangiyakazi zethu siza umntanami. Ngicela ukusa ngalokho. Asingahle. Matron wami, kwenzakaleni? Matron, ngidinga ukuthi ukhulume, kwenzakaleni? Ngitholelele kanje bengangiyakazi. Ngimkhulumisa wangarespond. Okay. So awazi ukuthi uke waphuza kulawa manzi asemfuleni? Uqale nini ukuba njena kanti? Izolo ngibuye ekhaya ngoba bisebenza kakhulu ngikhathele. Ngafike nje ngalahla icathulo lapha, ngakhumbula ngangena embhedeni, angizange ngimbheke. Ngimbheke zethu iphutha. Hayi mahe. Kanti kodwa ufisa umoya. Asikho isikhathi sokuloku siyisola manje. Manje kumele simsize usisi, angithi? Iphutha lami. Ema, woza sithandwa sami, woza. Woza. Cela nihlehle, cela nihlehle. Hlala phansi, hlala phansi. Hlala phansi, hlala phansi. Sikhale. Woza, woza ma, asikhulekele, asikhulekele. Baba. Mama, siyakuhlala.